lei, anui kellum bam dui kum ze, ne, azu tok sang lei, ra lei. I kecheube du mak suage, kecheîne ge announcement mak kai ne, i tâtew ketha zai ne, i kaningbe, zai tewchang lu makbe information kesa kai lei. Hegina ramme anui ra ki ba pe zene, mâ ge ze nangnui ne, Bible tract kia neibe bam tu na ki so kai dia kai di nui. Bible du chige kai dia kai di, pui nei neime, pui nei da free da tract. Zai ne, mâ ge ze Bible nangnui ne lu nei rei lei zai na, i kungkeu dai lu bui, mak kai ne, i ne kungkeu mak pei ne lang ai lu bui, Bible, Gideon Bible, Bible la ngau lu bui. Zene zena dai kie mei chi mak pe carton ka gene kungkeu lamui. Ki so ge Bible tract, penai Bible lamui lei, rang ai. Zai, railangbe ge, kenu rang di gume anui peu Tingwang su tu kesang lei. I mâ lui mak, i a ran ga. Lestu i du hena medai ge ngua nei lei, ze kellum ne kelo ge, ze ZBN me ne lei, hena nang child evangelist tew zu lau, ze appoint tew ai lei. Rene mak ge, ZBCC mbau ne penui ne hegeu ge chang sena na pei ze, ne ka tâtew ze bam de lei. ZBCC nai ZBN gu nga gene, ne ka i tâtew ze lamui lei, rang ai lei. Zai ze, keda ne mak, hera ne ne hai nga lung de lei, de lei, bisui de lei, rang ai lei. Zai, kene ze, namai program in rang ai kelo ge, mâ ne kam nam ba ka, i ze, i chang de lei, a gun sun de lei, i kilung ge, thank you zene, mâ ze keting tau di tu na, na ka tat ze bambe, satanic, de kum tak tew chu mei, de kum gene wang mei be i study tew bam ku lei, si study tew tew ge i a lung hereu de lei, i kellum cham lu ze satanic gu study tew bamme, mâ ge ze, i a lung hereu lei, lama ne kenai i mâ ze, nchan ge mâ tâtew benai ge, chu rang ai ku lei, chau, nangnui heu de nui, rang ai lu, lu ngai di pe kak gene, kina pei a pa tele de nei. Simu kebi zai ki ya ne. Pa kenabe. Ong keu ke program. Rang mai ge chau nang keu zai ke fasting te nui. Rang lei. Lene i reheu. Tingmui ze pura bam le reheu ting ki la. Ge ma, masang ma le. Welcome mai fasting te la ke lei bam lei. Aize welcome mai social work tew ra hangge Sunday school gu teacher i chu mo. Chau, kelau ai chu be tat ti rai nung a. Microphone ai gu men chu mai lu ni. Kaukeu lu tu la leu lei. Aize, perunne kaukeu lu tu bi dadege, keda maram lei chi sua ma. Kane luckily, agume step gene kaukeu de ni. Kaukeu ge pa zang kame kaukeu di microphone ze kau tat ti kau. Heu mak lei na microphone zu ti lu lui la, chai la leu bi chi mak lei. Le du hera lang, hera lang ka ka, mi lung hereu de lei ne ke lang ka ka ne. Kau ai ge microphone kau hit ka kai di ge, pa du ma du ma ta lei. Aize, a dage mi lung hereu lei. Ebe se ke, namai gu program lei, zinai di mui i wang ri di ta lei. Gari bam lei da, aige nai lei, a sua lei keu lei da, lei de hedau du ma ta lei. Let's do, aize, gari kedau taube gene, Nchangram gu gene kethau zu za, Nchangram ne gu hang sing lei. Bike gene keu dei ge Nchangram gu dau dau dai. Percent ring ke chang lei. Le du, rane ngai pe peting ge service ting ge gu lu de chang da. Chang lei. Zai kelunbe kie lei. Naikum Mission Week manai ge, aige achu kai kau lei. Lelustu, anui program bam kam di dige, Isong village ge kunu mame wang gu lei. Nggame di wang gu lei, dage anai zu sai de lei, ze, pa ne eza tew lei. Dege ele masang ga lei, na du tewbe na ba ra ma lei. Pechu lang lei be, Nkeu bi, niu nkeu, chige tat chu lau bi tat lei. Zai pechu aige lang lei. Le du aige pa wangchang ma ta lau. Ze, petai lam ge pi le du wangchang la ti mei, mak lei. Le du chipau mai ze i aige wang ra be lei. Nei, i du nung le du phone tew sa du ma, anai helei le du rang ai su ma. Ze, hai zu la ne wang tew lei. Le chipau mai, i wang du ma ta lei. Ze haimena ne du nei lau, rang lei. Zene namai kelu kele de lei. Ai, hena medui dege pei ze tei tau ai nei. Nkeme ze aige anui pau Reverend pa kechîng, pa mâ chi kemia, chi kemia lu kau, anui ru ge tingku du tingku di langbe peu da, zene anui ne rang bam lei, pui ki ge tat pa tat ke pui ge tew zam bam lei. Anui gu ZB worker ramme, zang ZBN ge theologian ramme, anui pau gum bei lei ne, anui ZB medui kedei kedei ne di ching anui lei ne. Pa lei ze Elijah gum kau de lei. Hera kammeu chang kau lei. Zai pe zieme ne namai pe gu blessing, pe gu tâtew ziegene namai ZBN ge, BMCC du la kai du tâtew tat lei. Keda ne ma, azang pau gu blessing ze, kilame ramme nangnui haimena du pei wang, tei tau ai neibe ziegene, azang pau du namai i chang wang chang lei. Lam ka kesa ze na, za, child evangelist le meram du te ka kereube, meramme kechîng pau, ngai lak tibe, hetui tei pau du, aige ku ta tew ga chang lu gu de. Pa, a gu target za, azang gu blessing ze nangnui du kai lei, peina nam du kai lei, chigene hau sei ta de lei. Kelo kena de lei, le du haimena ne du ne ra lei, zene ta ta pa pau bei ga. Pa ne heleu lau ze, wangchang ai lu chigene pechu du tei ru da, pei ra ne hinang ai ra lei, pei ringti bamme, CNPme pe ziegene pei sapsi, tatsi bam ra de lei. Zai, kinam ramme, heu ze, namai, nangnui aige wang ai ze bam ziegene, nangnui chu lei sui sang de lei, zene, rakiangname lei, kam le kai, anui tâtew ra hangge peting kedoibe, ngau lu pe ziegene, sui sang de lei, heu ze i, rang ra, kelo ze rang tew lei. Zene i kiname dui dege kacheu ai neibe, mâ ge rang tau ai neibe la de lei. Kiname, nangnui ne ka final exam, tingkum. Naikum 2025, January gene ne ka wangbe, zoi wangbe gu karachi. Anai pui lu ge la da. Sa ma cheu kum su la da. Ne ka si kum ge, nangnui le karachi ge ku da ze. I du nangnui dege mark kat rang ne lei. Apau chi lu wi wa he, Zeme ramme, napoi ramme, he. Nui, okay, nui chu ramme nui. Akinam ramme, nangnui a pe mi kum kesang ku lei, be rang ku lei nui. Nangnui a kechak kum ringting lei, be rang ne lei. Akinam ramme, nangnui a rahang i sang, helei, rahang i benia, helei i benia, zai nang pui nang peu le nangnui du nchâ kesang lei. Pelama nangnui dege mâ du siabe ga. Zai tingkum pa class gu mit gu mit, nang pui nang peu ne rang ne bam ziegene, nangnui a pe mi hung kesang lei. Zai nang pui nang peu le nangnui du hung kesang. Zai pehî nsang ne nang pui nang peu le, nangnui dege bam lu ze, mata tew nsam, leisiki tew nsam, de lei ne lu zu, wangchang lak ta di lu zu du, sam gene village me anai pui peu bam lu zu du, aige lang ai, tew bam ze. Mâ keda ne mak ne, penui gu kaheguibe bam ne, nangnui du aige lang ai lei, zene nangnui leisiki tat lei, rang lei. Zene, nangnui leisiki tat dege, leisiki wang dege, teacherme ramme lei, nangnui du nchâ tesang lei, nangnui du hung tesang lei, zai nangnui du nggia sang lei. Ele, mâ tau a kiai, de kau kau rang ai, bam le gu lei. Lesu, penui nangnui zu ngiam ze kia ze bambe ze, penui nangnui zu ngau ai lak kau mak lei, nangnui zu nre kau mak lei. Kane penui ne nangnui zu le dei ze, nangnui zu kia ze bambe za, pei mina kibe kau tew ra, nchu nai ketibe tew ra ziegene, heze nangnui zu, penui hung le du, hung mak gum ze ngiam kethie ze bam de lei. Zene kiname, aige nangnui wang ai bibe ziegene, anui gu pastor lei, pa lei, pe sui sang lei, pelama pa lei ze nangnui dege bam bam lei lei, nangnui zu ngua lei lei. Pastor lei, nangnui zu ngau lu pa lei pe sui lei. Zene namai wangbe runne mak ge, nchu nai namai lei ze, apau suane lei wang ki, nangnui kangmeram du lei kelau ki, lu ze anui haimena wang bam lau, pastor du hegui lei. Zene Jisu Khrista, kedeiperei ge kebam ting ge lei ze. Pa hera na lei, bechibe ziegene. Hangsame pe pui pe peume, ana zu pei hingnamai nâu Jisu taige teiwang lei. Mathai 19 gu 13, zene 15 bi ge zene lau. Aige, Jisu gu discipleme dui ne rang lei, penui ne kaningbe za, Ei, napoi ramme mbai lau. Jisu du tew suak su lau. Jisu zina ramme kanramme du healing tew lei la. Zene hangsame nzei herei la. Zene herasam tinggîm gu rasam du pungme mak du la. Nsuk te sa la lei. Jisu du disturb tew su lau. Ne. Kane Jisu ne chi lu ge, Ei, napoine du pei kam su lau. A tai ramme pei wang lau. Zene pa wang dege, napoine du pa mai du pe pei keba. Zene chipau ze lu nei, pe pui pe peume nei la, la ne. Kinam ramme, namai nangnui zu, nangnui takau takau, nangnui mak kema mak pe ning bam lu gui lei. Dege, nang pui nang peu, zene nang gu teacher, zene aige anui gu pastor, zene Jisu kechangbe du, nangnui zu pa hung lei, nangnui zu nggia lei. Zene nangnui gu ringting ze pe mi hung sang lei, ebe rang ne lei. Nangnui de kau hang zene nangnui pe mi hung sang lei, i rang lau di tuna, nchu mai, zene nang officer tew lei, nang DC tew lei, zene heguang chang gu lei, zene officer hangkachang ze, pe zi, pe ngeu di de ge, lum lei. Zene, nangnui zu ge, i number one ne rang ne lei ze, nangnui dege anai puipeu, zene anui, haimena ne nangnui dege kaheguibe lam lei, a kinam ramme nangnui dege. Sam gene aige ma bang la lei ni, aige simple de lei, just simple. Eba hera pa bang ge, hera chi bang ling ai lu gu lei pot ge, hera pa ling ai lu gu lei. Nangnui zu lei ze, nang pui nang peu hungsang, nangnui zu nang ka leisi kethei hangge ling nai la lei. Pei chu nai zene apau bang gum ze, penui bu, vora, diaring, e pa ka. Zene chigene, pe pa ibe pa ka, aige rapa ramme kei la mai he. Chigume nangnui zu lei pegume rapa pelui sangbe, pei pa ra hangge, nangnui lei pe ka. Leu zu nsangme kina he. Bu pa dege chai di du kum bam. Kane chipau makbe. Anui haimena ne kahangpuibe za, a gum ze ’ndiaring pe lube changge pe pa, pe pa pe lube changge pe chî ibe ’nchi, anui pe chî rai tew. Pe chî rai tew ra bane, nangnui chu nai kedi kedime tew lu ze, officer hangge chang ze, anui nangnui gu gut, anui lu tew ra hangge ka, hangge kau lei. Zene na ka nangnui leisi ketei, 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 tew lu chi pe mai da zena, namai sam ne, apui a mesua hang lui la, ge rangkâng ga lei. Apui a mesua a ni hang lui la rangkâng ga lei. I cycle tei ne lei, maramme gu mei lei cycle lui la rangkâng ga lei, ga lei, ga lei, rangkâng gu problem lei ze. Na ka nangnui leisi ketei, ketei, chi pe zena, rangkâng gu problem za, no problem. Problem ga di da. Ku zene, nang leisi ketei tei lu a, kedime tei di kau. A keu pat, rangkâng ngau, a keu pat, rangkâng ngau. Anui tu, number 2, i nangnui zu kai dia kai nei da he, nangnui lei ’nri ra nang lei. You need to work hard. Nangnui lei seina ’nri a pa tu lau lei. Samrekum kai, seruk gu seruk gene rang lei. Hei, kangmabe kau gau, ’ntiapui ne gene nang training lu lau lei. I ne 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 lei, ’ntiapui zeibe ni ngau ngau ma. ’Ntiapui always busy zena. ’Ntiapui busy me he. Zene pe sua di, di bram lei ma lei ku lu te di he. Zene ting ibe ting e heki te ze kedeibe pe kui ru ru lu hela me teinia sia ramme lu pe, lu pe, lu pe lu. Mâ pui di ramme pe ki e te wang ri ting. June, July ting ne, ting ne i be ramme ngai ba la ta ne pa ki lu me te. Samrekum, seruk gu, seruk gene rang e, karangnabe kau, gau, ’ntiapui ne gene kethei lu lu a. So, kena ramme nangnui lei chu dai ne ’ntiapui zeibe ngau lu mak mi pi ne nui. ’Ntiapui dei gum lung mei nangnui lei study tew ne, i chia ra pa na ka. Zene samrekum, seruk kereu gene du rang lei. I kecheîne zei zat peu rei, i mui zat peu rei, he, kecheîne sau zat peu rei, nang heu bambe kak gene, kelak sia za gu sa lu gu lei. Samrekum, seruk gu kereu kereu ke ke, kelak sia za gu sa lu de. Zene chirunne ma lei, Proverb, samrekum, kereu gu mengeu gene rang lei, hechit ting ge zei ze bambe kau a, ngam ra lu lei. Final exam ne zei i ta lei. Final wang ne zei, final exam wang ne zei ibe ze. Chipau nang zei bambe kang ne, nchu nai result bam mai nang ngam ma lu lei. He, zene Proverb 19, samrekum 19 gu 15 gene rang dai lei. Hechit ting ge ba, lu gatbe ting ge, exam tewbe ting ge he. Ngua wang di tu na, nzei a lu lei a. Chiu ai. Ani, marker pen, i nangnui zu marker rang ne, marker pen la, aige duster la. Ui, i whiteboard kai la ni, ani whiteboard he, te si ro ro ba. Chalo, hei nang white, marker pen. Tan lu chau, ui ge pen le si ro chau. Marker hei, duster, nang pa lu rap te tu dai chau, nang order tew ne pa lu tai ma ku la. Chu ta chu. Ta chu. Ta mi ta ma. No. Ta la le he. Zene hingdie kereu, Ten Commandment gu number 3 peu ne rang kau. Pethâu mak pe ge Hera zi tei peu su lu. Hera zi gene ta lu rang lau du mak lei. Chiwai. I ne rang ne bam kang keu nai. I ne rang ne be za he. Da, kung sign peu lei lei. Pe na pe exam pass te lau kelum lam lei. Pe na a lei si kiam lei kiam mak mei si ta da. Result pa ke he. Pe peu na kelum lum, pe na result pa kai ge fail, bi ge pra ta lei. Pra ta kesang lei. Tingwang, nang ne kedei hangkeube i ne tinggîm hang lau lei. Pra ta kesang lei, pe na fail de lei. Hapui chai bambe fail de lei. Zene anui gu miss ne anui zu kethei pa. Nang tak tew a zene, nang ne plate tai ge wang lu tak tew a mei, plate ne nang tai la me wang la lu a. Ni le ni ning ane, nang ni tak tew mei tak tew ma. Tak tew ma le he. Mai le tak tew lu ma he. Gi ne le tew de rei. He. Ne nang tak tew a wang zene, nang ne tak, nang gu plate tai me wang mei, plate ne nang tai la me wang lu a. Ta le mâ ga, mâ dau ga plate, pe pi te lu, kai kai tak te keu wang meu ma. I ne pang kang rang keu nai. Heba, aige, student me ching du bam mu, nam du bam mu, a sa ma ha, understand tew chang la bam mu. Le du i ne rang du za he, tak tew wa di na nang ne tat ka, ko le. Anui gu principal ne pera ta ta he, anui gu me chair tau gu ring du, anui gu me sa tha nai ga chair tau gu ring du, teacher du, pau ba ga di de. Hey, student ramme, nangnui America ge rangkâng geu ki lube ngau mau le. Gold, kechak geu ki lube nangnui ngau mei. No. Pa ne rang, ba kedei ge he. Mi du bam ge, kechak geu ki a lu mak lei. Ba, zane America le ku tewbe ku ramme beggar. He, mâ tew ga, ku tewbe ku ramme la lei. Means you need to work hard. Zene, samne rang lei, naka gold, gold kechak he, ze kedei gene lu lei. Ze kekhei, anai rang, ai, teni tau ge, gold lu hangge peu, kedei peri, kedei ge ngau lei da peu, kedei peu lei. Wang ngau mak ku. No, only dust. Mbui muai, tingrui keu ne June July keu ne ndeu, karape ne mbui muai. Chipau rune, zene pi gu ke ke nam ka ge grass rune lei. But if you want to get the gold, you have to search and dig. Nang he peu kelua sua le. Kedei ne gold la lu ba lu lei dege, na ka lu ya ngau mak ku lei. Nang ne gold lu dei na he. Su kelu peu. He ma na ngau mak. Zene he, i ma kerang eu. Japan ne he, America, Imphal ge wang lu re. Japan ne. Japan peu. Wang lu ze, ki peu mâ zuabe pa lui te le. Nthau he, nthau lui te le. Pa nthau peu pe tew lu ne. Naka recycle, recycle le me he. Tew lu be tak ze, teleu zun lu a, mi pei chok hat he. Hang teleu zun ne bi ge, nthau zuabe ne lu de le. Chi, Japan peu mbei wang lu, pa lui a, nang ma lei pa lui lu ge, lui lu tew lu be tak zene, pei chok wang pie nai bi ge chi ze lui de le. Pa lu ka spend tew. Okay, i ne nui zu ma rang lei. Watch mi ni watch he. Tik, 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 pha la ma. Chipau, watch lei pe pe ze. 1791 bu kume Peter Henlein, acheube peu ne, teleu pe gu lei. Zene, apau light bulb ni, apau light bulb ze he. 1879 be kum ge Thomas Edison, acheube peu ne, pa ne light bulb ze teleu pe gu lei. Nui ki ge light bulb ba mei ga. Nangnui teleu si, teleu si la. Meramme teleu si, nangnui teleu si la rei wai. Okay. Aipau ze Thomas Edison ne pe ne teleu pe. Zene ball pen, he, agume ball pen ni. 1938 be kum ge C. Biro, acheube peu ne ball pen teleu pe. Zene mobile phone. Nangnui dage mobile phone chî mi chî ma. Nangnui phone chî mak pe la he. Mobile phone chî ma la he. Chî mi chî ma. Okay. Hello, hebe he. Na na dia na pe ne chi. Chi, chi te chî me he. Chipau ze sone te pe lia. Mobile phone tei lu ki bro he. Nda pe ria me ti du ma du a. Tei ta du la ka he, tei sa lu ba na ni. Na ka pung lu ti ki bro he. I te ne sa ma. Hero lome pupeu kia i, hero lome, pe lu blanket ne tu pung lu tu ting na, sunlight ne ngau mak pi ge he. Hero lome te lu, game tha tha le ya. Chipau mobile phone pe le pe ze he. 1973 kum ge Martin Cooper ze pe ne mobile phone te pe le. So, now, i ne kinam ramme nung he, na tu ramme ne za he, nang lei ni lau. Nama anui ram de ge, ni NBCC gu development secretary du i song tau ge anui kanduibe ge ram lei. He, nangnui ne ni dage wang zene, nangnui a kachak ze ge, gu ze ge lung la lei, ram lei. Hesing lei rangkâng da, dui lei rangkâng da, nchu lei rangkâng da, rangkâng ze nangnui a lung la lei, lei. Lei i ne sir gu question. Sir, nangnui ne gum rang, lei ge rangkâng ze lung lung ya kelak sia. Aize nang change lau. No, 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 no. Hedau la lei, ko. Pa ne rang ma za he. Hedau la lei. Nang ne chi gu, na ka ne kela lung i a hang kelei pe rangkâng, he nang ai zene meram ne, nang ni gu he ra ra pe te kam. Sai su tu gu ma mi i ra la lei. Jalukie town, Jalukie he, town ge, Jalukie ma pedei ga dia, meram ki cheu cheu ge lung la lei. Kasang sing ma, penui ne malik, he, nege penui dei ga, meram ki chai ge lung, meram ki, tene ki pung, tene kerei pe lung lung lei. Aige NBCC gu development secretary peu ne rang ze, o, a dage ni. So, de gu pe tew wa na ka anui dei gene, anui Zeliangrongme dei gene, hemi tu la lei zu. Nai ke Shaktiman trip, pahai lu pa di pa anui dei ge lei la lei gu. Song zia la, apau ra ki sui sing ge de, hemi tu la lei le, le ne lu pa chi mak su. Le du dung la lei ko, a la lei ko. So chipau ramme hang ziegene, nangnui ne ka study tew zu lei ni. Zene, leisi kia ni lei ba. Number 3, last rang ne, number 3 pe zene, anui ne ging nai a, le a. Chipau hangkatne, i nda rasam rabe i ging sie lei. Mâ bang a gume bang ni. Kena pa pot kena tew wang lu, mâ bang kena tew wang, kacha kilung ge du mai, kacha i Jisu ge pat. Ku ze ni i leu mei pa te keda du ling le, Isua ka kai le. Ai kilung a kai pe wang ngai mak ka, tingkai le tew sa mak ta pa set ta. Ne ke Isua kai pe pe wa sui, ki Isua ni ne bi dage. Na ka gume tingchi chi chi he, tingchi pu le la le du sa bam. Okay. Na le tingkai gu wang dai du, wang pe le le.